皆さん、こんにちは。マイク柿原です。久しぶりにリーダーズインタビューを再開したいと思っています。今回はボストンに在住のリーダーさんをゲストとしてお呼びしています。早速ご紹介させていただきますね。お名前をエディ・フリーマーさんと言います。実はエディさん、日本で大きな組織を作ったこともあり、日本にも何度も行ったことがあり、エディちゃんという愛称で呼ばれていたそうです。エディさん、なんとリーダー歴32年、過去に5社で最高タイトルを獲得しています。北米及び日本を含むアジアで巨大な組織を構築した経験があります。直商会社の中でなんと32人を年収を億レベルに育てています。彼、非常に活発に活動していて、今もリーダーとして世界中を飛び回っています。ボディービルディングでもかなり有名な方で、今でも鍛え続けています。また、お孫さんが大好きで、孫娘さんと時間を過ごすのが彼にとっては今一番幸せな時間だとおっしゃっています。今回のリーダーズインタビューの司会、企画およびお茶組みを担当させていただきますマイク柿原です。ご意見ご希望などありましたら、こちらの Gmail の方にお寄せくださいませ。それでは早速今日のリーダー、エディ・フリーマンさんをご紹介したいと思います。Hi, Eddie-san. How are you? I am fantastic, Michael. How are you? Doing great. Thank you so much for being my guest today. I appreciate it. My pleasure. I'm so looking forward to interviewing you today. So I'm going to start with very first question. Are you ready? I was born ready. All right. So I'm gonna read a question in Japanese first, and the exact same question will be followed by English, and you can go ahead and answer right after I ask you a question in English. Perfect. All right. So first question. ネットワークビジネスに携わる前は何をしていましたか? What were you doing before you got involved with network marketing business for the first time? Good question. So in real life, Mm-hmm. I was a jeweler, and Oh, I owned really? and operated one of the top grossing jewelry stores in all of Massachusetts. Wow. I was making a substantial amount of money, Mm-hmm. but I had no time. And I have found that people either have a lot of time and no money, or they got a lot of money and no time, and that was me. Oh, I see. Got it. Thank you. 私がネットワークビジネスを始める前、出会う前にやっていたのは、実は宝石店を経営していました。宝石店は非常に成功していて、多くのお金を稼ぐことができたのですが、ただ忙しくて、全く自分の自由な時間がありませんでした。So then what happened was I looked at people that, like me, had owned jewelry stores, but they had been doing it 5 years longer than me. And what I noticed was my story was their story. And I said to myself, is that where you want to be 5 years from now? Because I didn't want that. I had 2 young sons, and I really wanted to spend time with them, and I wasn't able to. Got it. それで他にも同じように宝石店をやっている同業者がいて、で彼らは自分よりも5年も6年も先から始めていたんですよね。でそこで私が思ったのは、5年後6年後の自分はこういう同じことをやっていたいのかと自分に問いかけました。でなぜかというと、私には2人の息子がいて、その息子と過ごす時間がほとんどなかったからです。So I was introduced to network marketing by another man that had owned a jewelry store. And I had literally put him out of business because my store had done so well. And he walked into my store one day. He complimented me, told me what a great person I was. People love me, that he got started in a new business. And if I ever did that business with him, I could make a fortune. Oh, that's how you got involved with network marketing for the first time? That was the very first time, yes. Oh, okay, perfect.
私の宝石店は先ほど言いましたように、非常に成功しまして、同業者を廃業に追い込んでしまったことがあるんです。で、そこでその廃業に追い込んでしまった同業者の人が、ある時私のお店に来て、いや、エディ、君は本当に素晴らしい、ビジネスもうまく成功させて、人間的にも非常に人気がある。だから、私がやってるビジネスを一緒にやらないかって言われました。それが、ね、初めてネットワークビジネスに出会ったきっかけとなります。So what he did, Michael, is he gave me a cassette. This was in 1990. カセ。A cassette. カセ。That's how long ago it was. And he said, listen to this on the ride home. Mm-hmm. And then he also gave me a VHS movie. And watch the movie tonight. I'll call you tomorrow. Mm-hmm. So I listened to the cassette. It made sense. Mm-hmm. I watched the movie. It was interesting. Mm-hmm. And the next day, he said, there's going to be a business briefing, a meeting tomorrow night. How about I pick you up and we drive there together? That's great story. カセット、VHS オースクール。オースクール、オースクール。そこで先ほどの廃業した同業者の友人が私に、エディ、このカセット、今の時代ご存知ない方多いかもしれませんが、このカセットテープを今夜聞いてほしい。そしてこちらの VHS のテープがあるから、これも見てほしいと言って、この2つを渡されました。で、私は家に帰ってカセットテープを聞き、そして渡された VH テープのビデオも見ました。で、そしてその友人が、実はミーティングがあるから来ないか、私が迎えに行ってあげると彼が言ってくれました。So when I went to the meeting, I made a decision that I could do this. He drew on a whiteboard, you get 5 people and they get 5 people and they get 5 people. And I thought I could get 5 people without even trying. So I signed up that night and I went home with a little blue bag filled with skincare products. Okay, got it. That's very a common story, but that's interesting. そこで私がミーティングに行って話を聞いてて思ったことは、そのミーティングの説明を聞いてると、そのプランの説明があって、5人スポンサーをして、その5人がまたスポンサーをしてみたいな、説明があったんですよね。で、それを聞いてて私が思ったのは、これ俺でも簡単にできる。5人ぐらいなら簡単にスポンサーできると思って、私はその日のそのミーティングの後に、登録をして、青いカバンいっぱいのスキンケアの製品を持って家に帰りました。So then I get home. I was married at the time. Mm-hmm. And my wife asked me, how did it go? Mm-hmm. I said, I'm going to do this. And she said, what's in the blue bag? Mm-hmm. I said, skincare products. Mm-hmm. She said, how much did you pay? Mm-hmm. I said, $300. Mm-hmm. And she said, you paid $300 for skincare products? Are you crazy? それでミーティングが終わって、家に帰ると、当時結婚していたんですが、で奥さんがミーティングどうだったって聞いたので、いやいいミーティングだったよ。俺はこのビジネスをやることにしたと言いました。そして奥さんに先ほど言った青いカバンいっぱいの、スキンケア製品を見せました。そうすると奥さんが、このスキンケア一体いくらお金払ったのって奥さんが聞いて、エディがこれ$300払ったって言ったら奥さんが、あなたこのスキンケアに$300も払ったのって言われました。She would not allow me to speak to anyone in her family. And she told me I could not speak to any of the customers in my jewelry store. So I literally started calling people and I started doing business presentations in people's homes. Mm-hmm, mm-hmm. They would get 5 or 10 people and I would do a presentation and many people would sign up. Mm-hmm. So everybody in my company was telling me how great I was doing, and I was very excited to get my first check. それで奥さんが私にもう
家族とも、ビジネスについて話してもらっては困るし、宝石店のお客さんにもビジネスのことを話すことは禁止と言って、奥さんに禁止されました。で、そこで私がやったのは、いろいろな友人の、自宅に行って、そこで、友人が招待したお客さんや、その人の友人に、プレゼンテーションをするという形で私はビジネスを広げていきました。で、おかげさまで非常に、うまくいって、会社からも、私の業績が認められるようになりました。And so in that company, you did not get your first check until you were in it for 4 months. Oh, okay. Every night, 5 nights a week, I was doing presentations in people's homes. Mm-hmm. So I'll never forget, I was still working in my jewelry store, Mm-hmm. and my wife called me at the time, and she said, "Your check has come. It's in the mailbox, but I'm not going to open it. I'm going to wait for you to open it." Well, okay. 私がこの、携わっていた会社は実は、まず4ヶ月、最初の4ヶ月続けないとコミッションがもらえないシステムでした。それで私は、このビジネスを始めてから毎晩いろんなところでプレゼンテーションをし、自分の組織を広げていき、ようやく4ヶ月が経って、コミッション、小切手ですね、アメリカだと小切手で送ってくるんですけど、小切手が送ってきて、奥さんから連絡があって、その郵便受けにあなたのコミッションが届いてるみたいだけど、私は見たくないから、あなたが帰ってきてこれ見なさいって言われました。So when I got home, I went to the mailbox. I opened the envelope and looked at the check. I then walked into my house. それで、私はまだ当時経営していた、宝石店から、家に帰り、まず先に、郵便受けのそのコミッションチェック開けて、そして家の中に入っていきました。So when I walked in, my wife said to me, "So how much was your check for?" And I said it was for $52.24. $52.24? Well, I said $52.24. Oh, okay, got it. そして、家の中に入ると奥さんが、コミッションいくらもらえたのって聞かれたので、私は、52ドル24セントと答えました。So my wife said, "Well, $5,224 isn't bad for your first month, even though you're working every day." I said to her, "No, honey, it's not $5,224. It's $52.24." それで、金額を言ったときに奥さんが、5224ドルなら、まあ、あんだけ働いて、そんだけもらえるんだったらいいよねって奥さんが言ったんです。けど私は、いや、5224ドルではなくって、52ドル24セントだって私は答えました。She said, "You worked every night for 4 months and you made $52.24?" それで奥さんがあなたこの4ヶ月間毎晩一生懸命働いてその末にもらった金額がたったの52ドル24セントなのって奥さんは言いました。And I said, "Well, they tell me it should double next month." それで私は自分の奥さんに会社からは来月はこの2倍になるとは言われてますって言いました。Maybe that's why we ended up getting a divorce. だから多分私たちは離婚することになったんだと思います。That's typical story though. I'm sure it happens everywhere. I don't know if most people go to the point that they divorce, but I'm sure they have some arguments happening in A few households. That's so funny. Okay, so let me ask you next question. That was a very great story though. So next question is 失敗から学んだことは何ですか? When you are building network business, nothing goes everything perfectly, right? You have some ups and downs, and
you make few mistakes, and some are big, some are small mistakes. So this question is more of, let me read this. So I still use paper. What is a valuable lesson you learned from your mistakes in network marketing business? To never give up, Mm. to never get frustrated. Mm-hmm. Success in this business takes a lot of patience. Mm-hmm. Mm-hmm. Got it. 私が、このネットワークビジネス、いろんなことを、間違いを犯した中で、学んだ非常に重要なことというのは、まず、絶対に諦めないこと。そしてもう一つは、イライラすることもたくさんあるのですが、できるだけイライラしないようにすること。そして、とても大切なことが忍耐強く、取り組むということが非常に大切になります。It's very easy to get discouraged in this business because so many people say no. Mm-hmm. But the truth of the matter is the more you do it, the better you get at it. Mm-hmm. Got it. このビジネス、皆さんもご存知だと思いますが、やっていると、うまくいくことよりもうまくいかないことの方が多く、やる気が下がってしまったりすることがあるのですが、最初から何事もうまくいかないのが当たり前なので、数を重ねること、経験を重ねること、場数を重ねることによって、自分のスキルもアップしますので、その辺が非常に大切だと思います。But the key is to keep going. You may be the best recruiter in the world, and maybe you speak to 10 people and 9 of them sign up. I'm not so good. So when I speak to 10 people, only one person signs up, but I could challenge you to a recruiting contest for 30 days and I can beat you. 皆さんの中には人と話したりするのが非常に得意で、例えば10人と話せば9人の方を仲間としてリクルートすることができる人もいると思います。私はそういうのがあまり上手ではない方なので、例えば私が10人と話した場合、たった1人しかリクルートできないかもしれません。けれど、私がもしも30日間でどれだけの人を仲間としてリクルートできるかというコンテストに参加したら、私は勝つ自信があります。Because in that month, if you speak to 10 people and you sponsor 9, all I have to do is speak to 100 people. Because then I will sponsor 10 and I will win this contest. 例えばその30日間に何人の人を仲間としてスポンサーするかというコンテストで、上手い人が例えば10人の人に話して9人スポンサーしたとすれば、私がやるのは100人の人に話せば、私は10人スポンサーすることになり、その私より上手い人より勝つことになります。And what I have learned, Mike, is there are many people in the world that are more talented than I am. But nobody can outwork me. Nobody. 私が学んだことは、世界中には私よりも才能のある人、私よりもビジネスが上手い人がたくさんいるということを学びました。ただ、そういう人たちに私が勝つ唯一の方法は忍耐強く続けることです。That's it. Great. Thank you so much. What a wonderful answer. I mean, that's amazing. It's a very true story too. I appreciate you sharing this because as you mentioned, a lot of people get discouraged because when they talk to 3 people, just one person say no, then they're totally discouraged, right? So it is good to know, successful leader like you, also, you just be very patient, keep going. That's a very good point. So real quickly, it was my second company. I enrolled somebody who didn't do anything. They enrolled somebody who enrolled somebody who enrolled somebody. 37 levels down, a man came in and within 6 months was doing millions and millions of dollars worth of volume every month. And I made a fortune. Most of the people between us had quit. They would have been making a fortune as well, but I didn't quit.
一つだけ、ここで、私の経験のことをお話しさせていただきますが、私の2つ目のネットワーク会社でのことだったのですが、私が直接スポンサーした方は登録はしたのですが、何もやらずに辞めてしまいました。で、その下の人も、登録して何もしませんでした。またその下の人も、登録して何もしませんでした。それでずっと下がっていって、37世代目に出てきた方が、なんと、毎月億以上の売り上げを上げてくれる人が登場しました。その間にいた人たちはみんな辞めちゃったんですが、私は忍耐強く辞めずに頑張ったので、その37世代目に出てきた人のおかげで私は大金を手にすることができました。That's the story of network marketing business, isn't it? Yes, Because sir. you never know, right? You never know You who never come know. out. Yeah, that's perfect. Thank you so much. So let me ask you next question. どうやって成功する秘訣を見つけましたか？ So this is also the question. How did you figure out how to be successful in network marketing business? So I've always been a student of the game. Okay. Doesn't matter what game I played. Mhm. Chess, cards, sports, and I Mhm. always wanted to learn from the best. 私は自身は常に学ぶことを大切にしています。自分自身は常に学ぶ立場の人間だと思っていて、何をやるにしても、チェスをやるにしても、トランプをやるにしても、ビジネスをやるにしても、そこで成功している人から学ぶこと、それを常に心がけてきました。So what I did to learn it is I got cassettes. This was 1990 カセット。of all the leaders in New Skin, Amway, Herbalife, Melaleuca. And I listened to what those leaders were doing because I've always felt if you want to become successful, do what the successful people are doing. それで私がやったのは、またカセットなんですが、いろいろなネットワーク会社のリーダーが当時はカセットテープでいろいろなトレーニングのテープを出していました。例えばニュースキンやメラルーカやアムウェイやハーバーライフといった大成功している企業のそこのトップリーダーたちが出しているこのカセットテープですね。それを聞いて学べるだけ学びました。And that's really how I learned it. And you know what I did, Michael, is I took a little from this one, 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 and I made them mine. And that is how I learned. And then the next way I learned was trial and error. If you want to be a good presenter, you need to make a lot of presentations. Reading about it won't help you. That's true. こうやって私はいろいろな人からそういう、本を読んだりとかカセットテープを聞いて学びましたが、次非常に大切なことは、聞いただけでは、本を読んだだけでは、それで上達するわけではありません。ですから、非常に大切なこの部分なんですが、この試行錯誤を重ねることをやってきました。学んだことを実際にやってみて、それでうまく自分ができるかどうか、そういう試行錯誤を重ねる中で自分のやり方がうまくできるようになる、そういうことを、常に心がけてやってきました。So when I first got involved in our industry, I enrolled a friend of mine who lived 120 miles away. Okay. And there were no meetings in his area for him to go to. Okay. 私がネットワークビジネスに初めて携わって一番最初にスポンサーしたのは、私の友人で120マイルほど離れたところに住んでいましたし、その彼の近くで、ミーティングも開催していませんでした。So I said to him, don't worry about it. I'll drive to your house and do a meeting. Well, I had only been in the business 2 weeks. I had only been to 2 meetings. I did not know how to do a meeting.
それで私がその友人に言ったのは、いや、心配しなくていいよって、僕があなたの家に行ってミーティングをやってあげるからとは言ったのですが、私自身もネットワークビジネスを始めてたった2週間しか経っていませんでしたし、ミーティング自体もほんの1、2回しか行ったことがありませんでした。So I went to his house to do the meeting, and I was afraid. I was shaking. うんふん I was perspiring from my armpits to my ankles, and I ended up giving what may be the worst presentation in the history of this industry. それで私はその友人の家に行ってプレゼンテーションすることになって行ったのですが、やはり全然やったことがないので、非常に私は緊張して、体は手は震えるわ、もう脇の下は汗だらけで、もうずぶ濡れになっている状態で、私はプレゼンテーションをしたのですが、まあ多分そのプレゼンテーションはこの業界で多分最悪のプレゼンテーションだったと私は思っています。But when the meeting was over and I got in my car to drive home, うんふん I realized that my children will still love me. うんふんうんふん And the next week, I did another meeting. うんふん And the next week, I did another one. Today, I have done meetings in front of over 3,000 people at one time, but it didn't start that way. 私のプレゼンテーションが終わって家へ帰る車の中で、私はある意味自分自身がっかりしていたのですが、思ったのは、まあ、私の子供はまだ愛してくれているし、何かを失ったわけではないと思い直しました。そこで、次の日もまた次の時もまた次の時もと、何度も何度もプレゼンテーションを重ねるうちに、3000人の前でプレゼンテーションをするまでになりました。しかし私はそこに一気に行き着いたわけではなく、いくつものそういった小さなミーティングを重ね、失敗を重ねることによって、最終的にそのスケールに行き着くことができるようになりました。Great, thank you. That's a very inspiring story. I appreciate it because a lot of people don't hear this kind of story from the successful leaders. So I appreciate it. So I'm going to ask you the next question. フィールドリーダーとメンバーの大きな違いは何ですか? So the next question would be, what is the biggest difference between a leader and just a member who just signed up or being a member for many years but not leader yet? What is the biggest difference? I think that has to do with number one, うんふん you need to be coachable at the beginning. うん And number two, you have to want to be a leader うん because there are certain responsibilities as a leader. うんふんうんふん Got it. Yeah, that's true. 一番大きな違いってはいろいろあるのですが、その中で、違いというのは、まずリーダーというのは常に学ぶ姿勢を持っているということですね。つまりもう自分は学ぶ必要がない、誰からも、何からも学ぶ必要がないと思った時点で、もうその時点でリーダーではなくなります。そしてもう一つ大切なのは、自分はリーダーになりたいと思うことが非常に大切です。なぜかっていうと、リーダーにはいろいろな責任も負うことになりますので、やはり自分がリーダーになるんだという強い意志がないと、リーダーは務まらないと思います。Well, thank you. And I always wanted to be a leader. うんふん When we played sports, I was always the captain of the team. うんふん And when I bring somebody into this business, うんふん or anybody is in my downline, うんふん they can always count on me to be there for them. Got it. 私は常にリーダーになりたいという気持ちを持っていました。ネットワークビジネスをやる前も、スポーツで、キャプテンをやったりとかしていましたので、ネットワークビジネスでも自分のメンバーさんには常に、私はあなたをサポートするために常にいるから安心してほしいと、そういう気持ちで、自分のメンバーさんたちにも話してきました。One time I had brought a woman into my business うんふん and she asked me would I fly out to do a meeting for her うん that ふん she would have 500 people at the meeting.
and she lived 3,000 miles away. Wow. ある時、私のグループの中に女性のメンバーがいて、その女性が私に、もしも私が500人を集めれば、飛行機で私の、その会場まで来てミーティングをやってくれますかって私に尋ねました。で、その彼女はなんと3000マイルも、遠く離れたところに住んでいたのです。So I flew 3,000 miles. Yeah. There were 500 chairs set up, Mm-hmm. and there were only 3 people at the meeting. There were the 2 women I enrolled and 1 おother woman. Yikes. それでその彼女のリクエストに応えて私は、3000マイル離れたその会場まで私は飛行機で行き、500人分の椅子が並べられた会場に入りました。そこでその、ミーティングに、来たのはなんとたったの3人だけで、そのうちの2人は私が直接紹介した人で、それ以外の人もう1人だけでした。The one guest that was there came 10 minutes late. And when she walked in, she said, I'm not interested in any business whatsoever, but I'll certainly listen to what you have to say. そこで先ほどの3人のうちの1人のゲストの女性が10分遅れで会場に入ってきて、会場に入ってくるなに私にこう言いました。私はビジネスには全く、興味がないんです。けれど、せっかく来たんだから話だけは聞きますって言いました。I said to myself, I'll be drinking early today. そこで、私は自分自身に、とっとと早く終わらせて、早めに部屋に帰って酒でも飲むかと思いました。But because that one woman was there, I did the best presentation that I possibly could because as a leader, I owed it to those people. That's true. ただ、先ほど言いましたように、たった一人の人しか、そのお客様しかいなかったんですが、私は自分にできる最高のプレゼンテーションをしました。なぜ自分にできる最高のプレゼンテーションをしたかって言いますと、リーダーとしてそれはやるべきことだと思ったからです。That's true. That's hard because I have a similar experience, way back in Japan when I was building a team in Japan. I spent almost 2 days to get there. And, the train station in Kagoshima, Kyushu, which is the south end of the island from Tokyo. And, it took me 2 days to get there. And because they promised me they're going to have at least 100 people. And by the time I arrived to the meeting place, only 5 showed up. And one is a host, and one is a host mother, the other one is a host sister, and the other one is a host daughter. You know what I mean? So okay, that was a waste, But I didn't have the same attitude as you. Though I thought, I just made it as short as possible. I wasn't a good leader. When you do this business long enough, Mike, it happens to everybody. Yeah, I guess so. I know. It's unfortunate, but happens, right? Yeah, I'm glad to hear that you had the same experience because I thought, is this just me? Is something wrong with me? I was a little concerned, but thank you so much for sharing that. So this is actually next question will be more of especially design for you because you have experience in this way. So アメリカ国内と国内では組織を作る違いはありますか？Is there any difference between building your business in the US and outside of the US? Things are dramatically different. In the United States, a lot of the business is videotapes, three-way calls with your upline. I've never once built in Japan that way, ever. すごく大きな違いはあります。私が、日本で組織を作った時との違いがあるのですが、例えばアメリカだと、ビデオを送ったりとか、今だとその
動画のリンクを送ったりとか、物を送る、資料を送ったりとか、情報を送ったりとか、Zoom、今、Zoom ですが、昔は電話で3way みたい、電話でそういう、お客様と話をしたりとか、そういうことがそういうのがアメリカのやり方です。Everything in Japan is much more personal. Everything is done, for me anyway, face to face. But there's another difference as well. 日本で私が組織を作ったとき、大きな違いがあるなと思ったのは、日本はもっとパーソナルで個人的で、対面で実際に会って話をすることを重要視する文化だなと私は思いました。I've done meetings in the United States that were supposed to start at 7 o'clock at night, and people weren't showing up until 8 o'clock at night. 例えばアメリカで7時からミーティングが始まりますっていうと、7時ぐらいに来る人もいるのですが、8時ぐらいじゃないと来ない人もいます。The first time I went to Japan, very first time, there was going to be a big event, and it was going to go from 1 o'clock in the afternoon to 5 o'clock in the afternoon. 初めて私が日本に行ったとき、それはちょうどイベントだったんですが、そのイベントは午後の1時から始まり、午後の5時までというイベントでした。At 9:30 in the morning, I went just to look at what the auditorium would look like, and there were already 300 people standing in line, even though the meeting was not going to start for another 3 hours. それで、私は実は朝の9時半に会場の下見をするために会場に行きました。そうすると驚いたことになんと300人もの日本人のメンバーの方たちがすでに会場に来ていました。しかもまだミーティングが始まるまでに3時間も前ですよ。So none of the United States leaders or any of the other leaders showed up until right before the meeting. But I ran back to my room, put on my suit, and 15 minutes later, I went back down to the auditorium. 他のアメリカ人のリーダーも来ていたのですが、そのリーダーたちはミーティングが始まる1時のちょっと前まで会場入りしませんでした。でも私はその300人の日本人のメンバーさんを見て、自分の部屋に飛んで帰ってスーツに着替えて、またその会場のところまで戻ってきました。For the next 3 hours, I met with every one of those people standing in line, hugged them, shook their hands, took pictures with them, and that's where I first became known as Eddie-chan. そこで、私はその朝の9時半から300人集まっている皆さん一人一人に握手をしたりとかハグをしたりとか一緒に写真を撮ったりし3時間ミーティングが始まるまで一緒に過ごしました。そこで私は初めてエディちゃんとみんなから呼ばれるようになりました。So there is a big difference in the way people do business in Japan versus the United States, and I love every minute that I spent with my friends and my brothers in Japan and sisters. それがアメリカ国内と、海外、今回は日本での話なんですが、比べてネットワークビジネスの大きな違いの一つではないかと思いますし、私は、そこであった日本人の皆さん、メンバーの皆さん、当時のメンバーの皆さん、一人一人、今でも、心の中で大切に皆さん思っています。That was a very nice story. Thank you so much. My pleasure. This will be the last question. 日本の皆さんに何かメッセージはありますか？ Do you have any message for Japanese people who are in network marketing industry currently or thinking about it coming into network marketing industry? Network marketing for me has been the greatest thing that ever could have happened. ネットワークビジネスは私にとって私の人生の中で起きた一番良いことです。It was back in the year 2000, and everything in my life that could go wrong had gone wrong. 2000年
私の人生でうまくいかないことがあるとすれば、そのすべてがうまくいきませんでした。I was living in a room, and I have two sons that lived with me. うんふん At the time, they were 14 and 12 years old. 私は小さな部屋に住んでいて、2人の息子と一緒に住んでいました。1人は12歳で、もう1人は14歳でした。They would not sleep in the same bed as each other, and they certainly would not sleep in a bed with me. 2人の息子は、同じベッドをシェアして寝たくないと言いましたし、もちろん、私と同じベッドに寝たいとは言いませんでした。So in this little room うん that ふん we called home, うんふん I was forced to put 3 beds. ですから、この小さな部屋に私は3つのベッドを無理やり押し込むことになりました。When people would ask me, Eddie, how are you doing? I'd say, well, I live in a 3-bedroom. そこで、友達とかが、エディ、調子はどうだいとかって聞かれると、私は、いや、3つのベッドになる部屋に住んでると答えました。というと、英語だと、これ、言い方だと、この3部屋ある、大きな家に住んでるみたいに聞こえるんですよね。I then got into what was my second network marketing company. うんそして私は2つ目の、ネットワークビジネスの、会社に、携わることになりました。6 months later, I was earning $10,000 a month. 6ヶ月後に私は約100万円の収入を得ることができるようになっていました。I was no longer living in a room. 私はもうその小さな部屋に住む必要がなくなりました。Within 1 year's time, I was earning $1 million a year. 1年以内に、私は、年収1億円になっていました。I was able to send both of my sons to college, all expenses paid for by their dad, no student loans, no scholarships. そのおかげで、私は2人の息子を大学に行かせることができました。学生ローンを使うこともなく、すべて私が必要な学費や経費を支払うことができました。I was able to buy them brand new automobiles. When they got out of college, I was able to buy them both a home. 息子たちが大学を卒業した時点で、新しい車を、買ってあげ、そして家を買ってあげることができました。How do you think that made me feel? 私がどういう気持ちになったか想像できますか？ But the best part of this story, Mike, うんふん is if I can do it, you can do it. このストーリーの一番素晴らしいところは、もしも私でもこういうことができたのであれば、これをご覧になっている皆さんにもできるということです。That's Great. Thank you so much, Eddie. That was a wonderful interview. I really appreciate you taking time. And hopefully I'm sure that a bunch of your Japanese friends is going to watch this and I'd love to see you. And, I'm glad those people, I know you know them, they know you very well, but I'm glad they got to hear your personal story too. And so this video will be very valuable. I appreciate very much you giving me this opportunity, Mike. Thank you. Okay, thank you so much. ありがとうございます。 All right, thank you so much, Eddie. Have a good day. You too.